Tinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Mumati ak iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarso iti langit kendaga. Mamati ak met ken Jesu Kristo abugbugtong anak na kinapo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus na tay ket na itanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa dyan nga maukom kadagiti bibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak met ti Espiritu Santo. Pacheck met ti Santa Iglesia Katolika. Ti pinagririnano dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbaso. Ket adanto met panagungar ti bagi ken biyag agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, donteng kumati pagaryam, matungpal kumatnake mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanin mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti Diyos. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, di kita amin nababay na yung kasatan, may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria Tama, kantanak, kanti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryo tay panpanunutan sur giti misteryo analadingit ketumo na so ti panagkarkaradag mo Isu Kristo nga naglingatan na ti darajek ardinit simani. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo domteng kumati pagaryam matungpal kumatnaken mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi iti patinayon aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka, kita amin nababay
nain kasatan metibungot tiyan mo na po mi Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babay. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po mi Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babay. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po mi Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babay. Na yung kasatan metibungot tiyan mo na po mi Jesus. Santa Maria, ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, kanta anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ng tibasbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin nakararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol, unay ti kaasim. Ti may kadwa na lading itam misteryo, ti pa nakasaplit-saplit, a Peso Kristo, asirarakad ti munmun asingit. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanamit patinayon ngal daw pakawanam ti basol na kasmet pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala kanam katan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin ang babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin ang babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin ang babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan ka, dagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria
Santa Maria nga na ti Diyos, kakasi na kami ama nagbasol, itakin ton orat si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kas tanto metag nanayon nga wan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagatibas-basol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Itulong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo na lading ita misteryo, so ti panakabalangat ang Batso Kristo, tinatrumamis asisiit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kumatnakem mo ti daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito'y ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan na kam kitidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka na kitami na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O O Jesus ko, pakawanan nagitibas-basol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may kapat analading ita misteryo, ti panagbaklay mo sa Kristo, nga dagsan ako ngagturong ti bantay Kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanem ti basol mi akas met mamakawan mi, kadigiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalaka nakamketan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan kadagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikastan tumitag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa dinfierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit nang nangruna ti makasapul unay ti kasing. Ti may kalimakin maudi analadingit a misteryo. So tinadawal apan nakailan sa akin ipapatayin sa Kristo iti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babay, na yung kasatan mitibungat sa mo na po, Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babay, na yung kasatan mitibungat sa mo na po, Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babay, na yung kasatan mitibungat sa mo na po, Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dakan ka, sikat na yung kasatan ka kita amin na babay, na yung kasatan mitibungat sa mo na po, Jesus.
Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos adakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babae. Na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatayin. Gloria ita ma, kanta anak kanti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na kitibas basol mi, ispalan na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve si katikararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakaasikam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga a pagluluaan. Ala ko makatalek mi, talya mo kadakam, dagita matam ama nga asi, kat ininton malpas dito'y a pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, a bendito abo nga ti tiyan mo. O nga asi, o nga nakem, o nasamit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami kadagid inkar ni Apo mo Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bubugtong anak mo. Ingon udan na kami kadagiti gungguna ti agnanayon a panakaislakan. Ipaay mo kad Apo nga babayan ti pinagpanpanunot mi, kadagiti misteryo ti nasantuan unay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi digiti linaon na, ket magunod mi digiti inkarida, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Dadayawan tayo tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Inaken ni Jesus ti suruten tayami na may maysa intayami ni kanta pagyamanan ti Ama ti ayat kanimbag na. Iraman tayo ti kararag tayo, ti misa binatay ni ti karar panagwayaway ti kararwa ni Andres, kastamot ti panay karkararag ti kararwa da Exodus 1,000 ken Leonard Hill 1,000. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, ilagip tayo ti may sa Santa ni Santa Escolastica, kabsat ni San Benito, Saint Benedict, na isuna insagot na mo ti biyag na inspiraran iti kabsat na, kaya nagbalin mo nga nagbiag, iti kinasanto, babaen ti panagyan na iti konbento. Dawaten tayo ti panangibaba at natamaitad tayo kumamot ti biyag tayo, iti Diyos nang runa ti isusurot kenkwana. Pagbabawyan tayo ng dagiti basbasol tayo tap nadapan na kaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panangilakam mo, ti panangitanok mo kadagiti sa santo, mangted ka, iti baro apaneknek ti ayat mo, ipaay mo ka di takaasi, tababayan ti panangibabaet, ken pagpatulad da, ipasnek mi ti sumurot ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw, iti kanta ni Solomon. Siyak laeng ti ayatem, siyak laeng ti arakupem. Nabilig ti ayat akas iti patay, man nakabalin ti rikna akas iti mismo apatay. Sumgyab akas apoy, ket gumilayab akas iti nadawel nga uram. Saan ang masebseban ti adu-adanom, ngem awan ti layos ang makaidep. Ngem no adda agpanggep agumatang iti ayat, panakaom silaeng ti inna maragpat. Ti sao ti Apo. Da kayo ababaro ken babalasang idaydayaw yu ti Apo. Idaydayaw yu ti Apo manipod sa dilangit, da kayo nga agnaed kadagiti na nga to adiso. Idaydayaw yu da kayong angheles na, idaydayaw yu da kayo abuyot na. Idaydayaw yu ti Apo, da kayong ari ken amin a tao, da kayo a prinsipe ken ukum iti amin adaga, uri da kayo ababaro ken babalasang, lalakay ken ubing. Idaydayaw yu kumati Apo, tanatantanok ngem iti amin tinagan na, taringbawan na ti dayag na, ti langit ken ti daga. Pinagbalin na ang nabileg dagiti tattao na, isut gapuna nga idaydayaw ti amin nga anak na, ti Israel ang napateg ken kuana. Bagay
united to ken ka. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasanton nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Idi magmagna ni Jesus ken dagiti adalan na demteng ti maysa a baryo. Sadyay sinangaili ti maysa a babae nga agnagan Marta iti balay na. Adda kabsat na nga agnagan Maria a nagtugaw iti sakaanan ti Apo a nagdengeg iti pannursuro na. Gapu ta maringguran ni Marta iti panagsagana na napan ken Jesus. Apo awan kadi ti anyaman na ken kaabaybay anak ni kabsat ko ket sisyak ti agsagsagana. Ibagaman ken kuana tatulungan nak. Marta, Marta, insong bat ti Apo ado unay ti pakaringguram ken pakabuungan ti ulom. Ngem may salaeng ti masapol. Pinili ni Maria ti kasayaatan ket saanto a maikkat ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Ni San Escolastica may sa Birhen martir ay may sa Birhen insagot na tibiyag na gaputan na inspiraran ken Saint Benedict ni San Benito ti kabsat na ket mungke ni abot ni Saint Benedict iso na met nagpatadar damet ti kongregasyon na ti alternate na ti babae iso di dyan ni Saint Escolastica di inted na met ngam ado ti vision ni Saint Benedict ken kuana ore idipim mo sayan. Tagtaga inapen na nga kasla kalapati nga imuli sa dilangit ti kararwan idipim mo sa ini San Escolastican na unag ti pamati na takas diyan mo ni Saint Benedict idi already si bibiyag ka parang ti diablo king kuana ka sinapsaplit na amin ti bagbagina kas diyan na santo na di pakakitaan ti kinasanto da dagiti nga agkabagis agkabsat kana ited iti bagina diti ebanghelyo tayo kasla kas diyan ti kayat na nga ibaga nga ni Marta busy la unay ti panagtrabaho na ti pagsangaili na dayay pagsangaila na kini Apo Jesus kinagriri apay di ka maringguran nga sisyak ti agtrabaho kunana ngam kunamot ni Apo Jesus Marta Marta kunana adula unay ti pakaringguram kunana adula unay ti pakabuungan ti ulom may salaeng ti masapol anya ti masapol iso dayay pinili ni Maria ti kasayaatan anya ti kasayaatan to be with God saan to nga maikkat ken kuana dayay ti bagana no ti kapapatgan kunana nga hanto nga maikkat iso dayay pan nakikadwa ken ni Apo Jesus ti adda ti saklang ti Dios tawon idi kapigpigsaan tayo trabaho di ka bisbisyan tayo malipatan tayo ni Apo Dios gaputa ado ti pakabuong ado ti kayat tayo itibiyag in the end sungorod ginton lumakay ken bumakit kayong kawanggawayo lubongan umay kay aglulwalo nga binigatan so daytan ti to be with God tabarbaring makapudno tay met kanto nga pulos nga maikkat kunana dayay pinili na ti kapapatgan haan to apulos nga maikkat ken kuana iso dayay una maikkat ti sani kwa maikkat ti power ta kumapsot tayo met taadal mo kada trabahom ka agredwar ka met dagita ikarkari mo nga laing mo ket agkabaw kanto met anya ti kapapagan ti pannakikadwa kini Apo Dios iso nga habang kapigpigsaan habang ka agpangpangato ti karir habang anyaman nga pakaringguran tayo ti lubong na pinpintas lata nga umununa nga adda kini Apo Dios ta iso ti saan nga maikkat kada tayo ti kukuha na tayo ito.
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kada si aasi dagiti karkararag mi ken ti panangidawdawat dagiti sa santos kada kami nangarunan ni San Scholastica awaten na kam kadi tapno mairoknoy mi ti umiso a panagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidam at iglesyam ibunga na di agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw apa nagbiag dagiti sa santos mo ket ti paay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami kastapay ababaan ti naisang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaan ti makaayayo ken ka apan nang ibabaet da ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daganapno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, tinagan ti Apo, hosana iti kangat. Pudno unay Apo abiig ka akina santo ket si katigubwayan ti amin akina santo dawaten mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isaw maiyawat to a maipaay kada kayo. Astamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga.
Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y, tikanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, anti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararo. Kumararag tayo.
Man nakabalin gatagnanayon a Dios, ama ti amin aliwliwa ken kapya, da kami a pamilyam, naguurnong kami. Amang rambak kadagiti sa santos mo, gatagdaydayaw kam itanagan mo. Ipaay mo kadi, tati sakramento nga inawat mi, agbalin atanda ti talged, ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken kay titimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.